Welcome to today Fresh Manna. Open door, Isaiah 45:1-2. This na wetin God tell Cyrus wey im choose, wey im go use im right hand destroy nations, remove kings from power, come open gate so that dem no go close am again. I go go for your front, come make hills and mountains smooth. I go break bronze gate, come scatter their iron protector. Open door dey show communication and agreement. E mean say the road wey message dey pass between people dey smooth and e dey flow well. Door dey for every area of life, and when these doors open, e mean say things dey dey good and beneficial to everybody. But when e close, wahala fit start. Our Bible verse talk am say the door go open before am and im no go shut am. Some door fit lead person enter place wey no good for am, even though e no go know at first. As Proverbs 14:12 talk am, open door, planned road or direction no dey always be wetin e look like. Some people, some open door fit look like blessing at first, but na only God know wetin dey the other side. Na why we must depend on God to lead us and guide us enter and pass through the doors wey im open, as Revelation 3 talk. Sometimes situations fit push us to knock, open or pass through doors wey no suppose to dey open, and the consequences of those wrong doors fit reach far pass wetin we even want to admit or wetin we go even deny. The burden of wrong open door fit block person from seeing divine open door or stop am from entering am because e don dey busy with the wrong door. Plenty adversity dey, as Paul talk am for 1 Corinthians 16:9, wey dey stand against our open door to test our faith and make our hope strong. Even for the world today, dem dey expect us to struggle enter open doors, doors wey no even good for us. But when God open door for person, enemy go fight to keep am outside. When God open divine door for us, im dey close the wrong ones to help us, as we see for Acts chapter 16:6-7, when dem dey talk say dem wan go to Phrygia, and if dem continue their own plan, dem for enter Asia. But the Spirit stop dem. E no allow dem go preach for Bithynia. But many people no dey hear the warning of the Spirit. Dem go still force open wrong doors or enter wrong open doors. God go open the correct doors and close the wrong ones for us. And when he open doors, he go help us to recognize am, the door of blessing, opportunity, mercy, grace, and then help us to enter confidently without fear. We suppose ask ourselves, this door wey open so, na God open am or na Satan or na anybody or nobody? God no go ever open door wey no follow im word, so always check scripture to confirm wetin God talk. We dey pray seriously for open doors as Colossians 4:3 show. But when these doors dem open, like business, family, children, money increase, health, some people come begin dey use this same door wey dem pray for as excuse to avoid serving God well well. If you dey pray for open door and this door dey come open, this door come dey give you discomfort, e fit be sign say God dey open door to release you from something. Apostle Paul use open door four times as example to describe something wey dey deeper. First, as opportunity to reach lost souls, as Acts 14:24 talk. Im describe am as im work for Ephesus, say na great and effective door wey God don open for am. When e dey prison for Rome, im ask for prayer make God open door for the word for Colossians 4:3. Wetin your own door or open door go look like? You dey feel pushed to serve for somewhere? You dey wan see particular need dey steady? Wetin be the door wey God dey open for you to serve am? John 10:9 call Jesus the door, the open door wey go make you waka your high places with victory. Door wey you go enter boldly because na God dey lead you enter there. Make you come think of am and answer these reflection questions. Which open door you dey pray for now, and how you go dey find God guidance before you enter am? Which door for your life God fit dey close for your own protection, and how you dey respond to im leading? How you fit use the open doors wey God give you to serve am well and bless others? Make your prayer come be, Lord, I thank you for the open door wey dey before me. Help me to always choose the correct and wise doors. In Jesus' name I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and to change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God's Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.